الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على لبنة التمام ومسك الختام محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة، إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray en yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, on mo tawata ko kanko woni fewnuɗo en e ndee ɗoo huunde nde mooɓondirɗen ɗoo fii muuɗum, woni diina Islaam. Sinno wanaano o suɓaade en, o fewna en, hay gooto waawataa en fewnude, si wanaa kanko Allahu subhanahu wa ta'ala. Ina jeyaa e ko yimɓe aljanna qirritotoo ka nder aljanna si ɓe naatii. Ko fewni men yo men gollan ndee ɗoo huunde haa men naati ko Allah. Sinno wanaano fewnude men, men waawataano feewande ɗum. Men toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo arkisu en yettugol on neema, o tabintinna en, o moƴƴina battaneeji men ɗin. En juulii e Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓen ɓe tawta juulugol e maɓɓe ko dewal ngal Joomi men ɓattortee. Joomi men o wi'i, "Sallu alayhi wa sallimu tasliman." Juulee e Nelaaɗo on, toranoɗon ɓe kisal. Karamokooɓe ɓen ɓe wi'i, kala jiyaaɗo hatonjinɗo e toraneede, hollii kanko tigiri o torataake. Ko ɗun si Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jeyaa e geɓal ngal Joomi men ɓattortee e haqqee maɓɓe, juulugol e maɓɓe toranooɓe, kamɓe e sahaabaaɓe maɓɓe fow. Si ɗun ɗon feƴƴii, no ɓe ardiniri nii, ko faalaɗen yewtude e oo ɗoo nokku, e ndee ɗoo juulirde teddunde, ko unwaan mo faalaɗen sappinde, sen okkii hakkil en fow, ɓayri ko jonniraɗen hakkil ko ko nafitoren e ko faaleteɗen kon. En yiɗay jammude jonnde nden, tariqul janna wa tariqun naar. Woni laawol wonayngol sabu haa neɗɗo on hewtoya ka ɗaɓɓaa ton, haa o hewtoya nokku ka Allahu subhanahu wa ta'ala waɗani en ɗon. Haray si tawii en anndii ngol ɗon ngol laaɓii, etoɗen kadi annden laawol ngol Joomi men rentini en rewgol e muuɗum ngol, ngol tawata ngol en yiɗaa, en suusaa, hay si en ɲosike woni laawol naatugol yiite. Ko waɗi yiite ka aduna ɗoo alaa suusuɗo nge, wanaa kan fii nge laakara. Si tawii non hay gooto suusaa nge, haray hino lanndii anndugol laawol magge fii yo waawu rentaade. Haray ko ɗii ɗoo laawi ɗiɗi faalaɗen feɲɲinde hakkunde meɗen, ɓeyɗen annditude, ɓayɗen anndi, julɗo fow no anndi ɗum. Kala mo yiɗaa o jaɓii Islaam, o wonii julɗo, o heƴii e nder Islaam on, o anndu nafoore ko woni kon ka Islaam, battane mun ko aljanna, o yiɗi ɗum. O anndi lorra ko woni kon e lunndagol Islaamu, maaya ko keefeero, ko yiite, o anndi lorra ɗum, o huli battane ɗum. Jooni non, haray ɗum ɗon huunde nden ko hiɗɗaynde e wonkii e haqqille, hinde heyɗita kadi. Ko ɗum si sahaabaaɓe ɓen no jeyanoo e jikkuuji maɓɓe e neediiji maɓɓe, ɓe jooɗodayno si faɗii jonndeeji meɗen, ɓe inna, "Hayyaw bina nu'minu saa'a." Aree jooɗoɗen, ɓeydondiren gomɗinal seeɗa. Naa fii en alaa gomɗinal. En fow hiɗen gomɗini Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa. Hiɗen gomɗini no waɗɗii ka rewen mo, walla? Hino waɗɗii ka rewen mo, ɗum en fow ɗen gomɗini ɗum. Hiɗen gomɗini Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hiɗen gomɗini darngal no woodi. Hiɗen gomɗini aljanna no woodi. Hiɗen gomɗini yiite no woodi. Kono ngal ɗoo gomɗinal hingal ɓeydoo, hingal ɗuytoo, hingal tiiɗa, hingal lo'a ka. Hada musallam. Ɗum ɗoo hino jaɓa, jeyaa ko fottuɗen. Ɗen mari gomɗinal muuɗum ngal, kono hingal lo'ira en, hara ngal semmba. Hingal tiiɗira en kadi, Ɗun non hino jeyaa e ko ɓeydata ɗun almudaakara, ɓeydondirgol yewtugol seeɗa seeɗa. Ko waɗi Allahu subhanahu wa ta'ala wacciri en enen ɗee ɗoo mofte, o wi'i, "Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Ko homɓe o wi'i ɗoo nafitoray waaju mun? Ko heeferaaɓe ɓen? Ko julɓe ɓen. O wi'i, "Anndintin julɓe ɓen." Anndintingol nafay julɓe ɓen. Ko waɗi ko ko ɓe anndi, ɓe gomɗini, kono gomɗinal ngal wonde no yaha haa hiɗɗa. Wonde ngal yaha haa ngal lo'a, wonde haa jiyaaɗo on tigi rigi qirritoo fewndo ɗoo miɗo lo'i e gomɗinal. Ɗun waawi o heɓa konngol gootol ngal o heɗotoo, o nana, heyɗintinana mo gomɗinal ngal, o yaada e muuɗun dumunde, hara mo ɓeydi. Hara si o maayii fewndo ɗon, haray tamaw no sembani mo. No woodi kadi no welsindortoo, fii himo jogii asli gomɗinal ngal, no woodi no yaarata kadi haa mayde ɓetta mo fii ko o gomɗinɗo, kono hara si o maayii fewndo ɗon himo hulani hoore makko. Alaysa kadhalik? Non no woodi. Jooni non, idan la budda lana min al mudhakara. Ko maa ɓeydondire. Ko waɗi Joomi men, fii en woni gomɗinɓe, o dirnaali yo en ɓeydondir. Fii ko en gomɗinɓe, o dirnaali gomɗinal wondema si neɗɗo anndintinaama, gomɗinal ngal haɗay o nafitora. Laa, bal o ɓeydoto gomɗinal ngal. Haray ko ɗun si suɓiɗen ɗii ɗoo laawi ɗiɗi, janngiden. Ɗon anndi non kanji ɗiɗi ko ɗi laawi nawlirɗi. Laawol aljanna e laawol yiite ɗi ɓattondira, sakko neɗɗo faytindira ɗi naɓida ɗi, ko ɗi nawlirɗi. Ka naatirɗaa e ngola woo, haray a accitii ngola. Yer ko naatuɗaa e ngola yahuɗaa woo, ko yer ɗun poccitiɗaa ngola. Kanji ɗiɗi ɗi wa'aa wa autoroute, fewtuɗo oya no yaade, oya no ara. Laa, laa. Misal mu'un no wa en yi'i rond-point Sicap on ɗoo jooni. Si en yaltii ɗoo jooni, ɗa faalaa yaade Dakar, miɗo faalaa yaarde Tingeeji, ko haa ka rond-point wonɗen ɗowtirde. Si a ƴawii, mi ƴawii, ko yer ko to dogi woo pottondirɗen. Alaysa kadhalik? Ko nii laawol aljanna e laawol yiite woɗɗondiri. Si a yahay kadi Dakar, ko ngol gaa wonɗaa ɗekkirde. Si tawii an ko Tingeeji fokkitirɗaa, ko ley gaa wonɗaa ɗekkirde. Si goɗɗo wi'ii ma kadi a ɗettay ngol Dakar, ngol ɗa fokkiti Tingeeji, si ɗa anndi a jaɓataa. Ka, fii honɗun? A anndii laawol ngol. Enen kadi julɓe ɓen, hiɗen anndi laawol aljanna. Hiɗen anndi laawol yiite. Kono non, wonde gomɗinal ngal no lo'a, eɓɓen faytindirde ɗi. Hiɗi faytondira na julɗo goy, kaa ɗi faytondirta. On anndinaa keeferankaaku tun naɓata yiite goy kaa, na? Bakkaatuuji naɓayɗi yiite ɗin no ɗuuɗi. Ko woni kun ko heddinta ton, ko keeferankaaku ngun e sirku ngun. Heddiiɗi ɗin fow, si neɗɗo on naatirii e mun ton, himo naɓori gomɗinal sellungal, tiiɗungal, haray ngal ɗon no joganii mo garanti o heddataako ton. Kono gomɗinal ngal wanaa garanti joom mun naatataa yiite. Ɗen faami ɗun? Na? Gomɗinal jiyaaɗo ko garanti ka Joomi me'en, so naatii yiite o heddataako ton. Ɗun ko garanti gomɗinɗo. Kono gomɗinal ngal wanaa garanti si a maayidii e maggal a naatataa yiite. Ko ɗun si neɗɗo on no haani rentaade naatirɗi yiite ɗin, hara o mantoraali kadi kere mi heddoyto ton. On yi'i aaya arɗo on suuratu Naba, "Laabisiina fiihaa ahqaaban." Joomi men wi'i, attotooɓe wowleede fii mun yo yaltu ka yiite ɓen, jeyanooɓe e ahlul iimaani, yimɓe gomɗinal naatuɓe ton ɓen, Joomi men wi'i ɓe wonay nder ton ahqaaban, hukubuuji tati. Non si o wi'a attotooɓe yaltude ɓen yo ndaare no ɓe yaltira. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ɓe maaki, hukubu gooto ko duuɓi 80. Ñallal fow e ɗin ɗon duuɓi, ko duuɓi 1000 ka meɗen gaa aduna. Mi anndaa si ɗen faamu. Faalaaɗo yiide ka woni woo, yo hootu ka tafsiri Imaami Ibni Kathirin, tafsir suuratu Amma on, Labisina fiha ahqaban. A yi'ay ɗon hiɓe eggi konngol Ali ibn Abi Talib himo firta aaya on. O wi'i ahqaban ko jam'u huqubin. O wi'i huqubu gooto ko duuɓi 80. Ñallal e ɗin duuɓi ko duuɓi 1000. Attotooɓe yaltude ɓen si naatii yiite fii yo ɓe yaltu, ɓe wonay ton duuɓi 80, 80, 80, laabi tati non si wowlee yo ɓe yaltu. Ene mantorgol mi naatoyay ɗoo mi heddataa ko ɗum, ko hakkil. Na? Aduna ɗoo, kasooji ɗin no ɗoo. Yiite alaa ton, a ñaamay, ɓe renti ko honno fewndori. Kono wi'aaɗo ɗoo o fokkitii wo, honto ton, haray deedi fow taƴi. No gasale hara ko seeɗa tun ko haa regilee ko bonni kon, o arta. Akhi, si tawii wi'aama yiite, si a waɗii ɗum ɗoo, a naatoyay ton. Si a etike haa ɓennii, naat, on mbaama. Nde ɗa yalta, si ko a yaltoowo, a wonay ton duuɓi 80 laabi tati, ñallal fow e ɗin ɗon duuɓi no yaaree duuɓi 1000 aduna. Non yaltaa, ndaaree no naatiraa aljanna. Ene, oo bakkaatu ɗoo, ko oo welay maa woo, oo no mari battane moƴƴo e maa. Na? O alaa battane, ko waɗi ɓe inni, "La khayra fi lazzatin ba'daha naaru." Moƴƴere alaa e dakamme rimoowo lekke. Tanƴiniɗen neɗɗo si weelaama ɗoo, hara o feetaa, o weelaama haa o tampii, o arii o tawii yimɓe no defi ñaametee, no waɗi maaro, no waɗi teewu, no ɓanni boisson. Wi'i, "Ko honɗum faalɗon?" On weelaa, yimɓe nden weelaa, miɗo tampi kadi. Ɓe inni, "Hino ɗoo ñiiri e maafe, ñaamu yaraa, si a gaynii, men focce loyru 100, yahaa coggu ko ñaamuɗaa kon." Ene haray nii ñiiri no weli. Na? Ene, si on tino mari hakkil ñaamay ndi taw. Na o kontinay, o ndaara so o heɓoyay ka tawata ɓay no gasa naa ɗon tun. Si o heɓoytaa kan, hay so o haaraali, o ɓuttinaawa ka. Jooni non, ko honɗum faamuɗaa e bakkaatu mo waɗataa, naadoyoowo ma yiite, hiɗa dogude gaa tun lewru 100? Kaa ɗum ko gootum. Idan, en fow ɗen haani janngidude. Yiiten laawol naɓayngol aljanna ngol. Daranoɗen ngol. Ndaaren laawol yahayngol yiite ngol, rentoɗen ngol. Qabla fawaatil awaan, atto laawaade. Ko waɗi si en waɗii ɗum, en iway aduna ɗon. Ɓurɓe en rewiino ɗon, ɓe yehiino. Si en waɗaali ɗum, en iway aduna ɗon. Ɓurɓe en rewiino ɗon, ɓe yehiino. Awa ko honɗum woni feere nden? Dawi yahay, dawaa yahay, ko honɗum ɓuri moƴƴude e yahoowo? Na? Dawugol. Maa waɗen ɗum. Allahu jalla wa ala o feññini e suuratu Nazi'aat. O wi'i, "Fa iza jaa'ati tammatul kubra, yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a, wa burrizatil jahimu liman yara." O wi'i, "Fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya, fa innal jahima hiya al-ma'wa." Ko annduɗo on wowli ɗum ɗoo koy. O wi'i kadi, "Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa anil hawa, fa innal jannata hiyal ma'wa." Ene ɗoo laawi ɗin ɗi laaɓi, kaaɗi laaɓaani. Na? Ɗoo ɗi laaɓi dey. Jooni men wi'i si darngal darike, ñande neɗɗo annditata kala ko waɗunoo, o fillanoo hoore makko ko o waɗunoo, ko ɗum ɗoo ɓuri sattude darngal. Tawgol ko an wowlanta hoore maa ayyibeeji maa ɗin, yimɓe ɓen heɗo ma. Hara alaa ko waawuɗaa suuɗude, alaa ko waawuɗaa yeddude. Ɗum ɗoo ɓuri wonde gacce ñande darngal. Hara non no gasa ko a hoolanooɗo ka woɓɓe. Heɗeɗaa non, jooni ɗa wowlande hoore maa. Yawma yatazakkaru al-insanu ma sa'a. Annditaa wowlaa, ko min waɗaynoo huunde kaari, ko min fusunoo nduya suudu, wujji ko wujjanoo ɗon kon, kon ko ɗaɓɓanoo haa ronkaa yeede. Hari ko min. Eh? Aha. Ko min wujjunoo mbeewa ɓeya mban, mban ɗaɓɓanoo mba ɗon haa ronkaa yiiteede. Ko min hirsunoo mba. Jooni non si tawii ɗa mari ɗi teemeɗɗe, teemeɗɗe ɗa heɗaa, ko an woni wowlude si a gaynii hunduko tamete ka hoolinooɓe ma. Kaa. Ɓay na goɗɗo woni wowlude haa wi'a o ɓeydi maa o ɗuydi. Yawma yatadhakkaru l-insanu ma sa'a huwa. Kanko wolanta hoore makko. Enen en haana eɓɓitude ko ko filloytoɗen ɗon. Ɓay ko woɓɓe hutii en woo no woodi hooliiɓe en kaa. E si tawii non ko nii naɓirɗen, kon ko filloytee kaanay dey. Ko haɗi joom men accirte hoore maa wowlugol fii maa o. Si a gaynii, lanndeɗaa kadi ko honɗun hannduɗaa e ko ko arduɗaa ɗoo. Wowlaa. Onsay yahaa non e ko wi'uɗaa ɗa hanndi e muuɗun kon. On anndi laakara fii mun no hulɓini. Si a yi'ii tun julɗo no fijira aduna, ko ton gondinal makko ngal lo'irta ton. Ko o hoolinoo ton kon, ɗun ɗuytoto. Si naa ɗun alaa ko faggii ɗoo bakkaatu naɓori ka bakkaatu alaa ka waaloo. Kala naɓorɗo rondoto. Ka aduna ɗoo, ko tampuɗaa woo si a weelaama. Si ɓe innii ɗoo hiɓe addi maaro, hiɓe addi sukkar, hiɓe addi nebbam, okkikirgol, ka Alhaji en ley to, yahanee, yahanɗo woo ko yo rondo adda. Mo duuɓi 78 no towa saaku maaro addugol, ko weelaa woo. Na? Si ɓe innii ƴettee booto maaro, rondo ɗon. Fawanee ɓe ɗon sukkar si ɓe towna. Fawanee ɓe ɗon bidorru nebbam si ɓe towna. A jaɓay ɗun fawee ɗon fii ɗa faalaa. Ko ɓay a townataa. Kaa. Jooni non, si a naɓorii bakkaatu ɲande darngal, ɗon tawi naa yo a lande, ko maa rondoɗaa, alaa ka wallinaa. Duuɓi dareteeɗi ɗin ko ɗi juuti woo, haray ɗa rondi. Ko ɗun si Joomi men wi'i, kala arɗo ɲande darngal addori bakkaatu, o wi'i, "Wa sa'a lahum yawmal qiyamati himla." Bonanii kala addorɗo ko rondetee darngal, rondagol ko aldaa mi ronkii, alaa ka wallinee. Duuɓi guluuji 500 ɗa darii rondi. A suusataa lanndaade honto mi wallinta. A suusataa wi'ude mi ronkii. Ɓay laakara ko hulɓinori ko, ko goɗɗo ɓittii woo, o suusataa memminde haala laakara. Fow no deƴƴi. Ko wonduɗaa woo haray ɗa etii yo heƴu. Ta taw ko an memminta haala ko, fow no deƴƴi, naa an tun darii. Ene, naɓorgol ɗoo bakkaatu no wacca. Ɓay ko yaron. Haray idan, Joomi men feɲɲinanii en ko laaɓi. Onon deƴƴinanee en ɗan ndiyan nan. Anta tushawwishu alayna. Yimɓe ɓen naa ɲaamugol yara wi'ude. Ko heɗagol yewtere. Ɗun waawataa yaanude. E ɲaamude, ɗen yarude, ɗen waajaade, honto ɗun yaata? Accee muɲɲoɗen haa gayne. Hay si ko suumayee ɗen towno ɲallal. Ka, buy e men kadi ko yeccuɓe kooƴe ari ɗoo. Ko soƴƴaar tun haray sen waɗaali. Muɲɲoɗen waktu on. Fayna deeƴe. Yer ko faalɗen en yewtu woo, en deeƴe. Si deeƴere accii, juulen e Nelaaɗo wayno. En faami ka? Allahu subhanahu wa ta'ala ko yewti en ko hino laaɓi. O wi'i laawol aljanna, bi maana laawol yiite ngol. Fa amma man tagha, kala on bewɗo ka dow leydi ɗo, o jaggiti, o ɓanti hoore makko e dow jiyaaɓe ɓen, o dartii yamiroore Joomi makko nden, o jumpi haɗooje makko ɗen. Ko waɗinta mo ɗun, wa athara al hayata dunya, ko waɗi haray ngurndan aduna ɗan ɓuranii mo laakara. Mo waɗii ɗun ɗoo yo laaɓan mo poy, annduɗo gaa annditoo on, jey gaa jeytoo on, o wi'i on ɗon, fa innal jahima, si o maayirii non ko jahima wonoyta hiyal ma'wa, ko ɗon mi wernoyta mo. O no laaɓi ka laaɓa? No laaɓi. Jooni non ko an anndi si yaaray nii, e si sansay. Joomi men non, si a wi'i sansay, o innay sansay. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Si en wi'i en waylay, o jaɓay waylay. Si en wi'i en waylataa, o acciday en e ko jogiɗen kon haa tawoyen mo. O yeetoo en ko o wi'unoo kon, o laatina ko o fodunoo kon. En faamude moƴƴa. Haray almuhim, ko ɗun ɗoo woni laawol aranol ngol. Kala annduɗo jikku mun ko jaggitugol, tooña yimɓe ɓen, bewa e hoore yimɓe ɓen, lorra yimɓe ɓen, suɓoo aduna, yeggita laakara. Joomi men wi'i werde makko so o maayiri non ko jahim. O wi'i non, "Wa amma man khaafa maqaama rabbihi," kala huluɗo kala ko o waɗata, daroyagol yeeso Joomi makko ɲande darngal, o lannditee ɗun, o fillitoo, o huli ɗun, ɗun haɗi mo, ɓay ko ɗun ɗon tun haɗata. Kala mo yi'uɗen accii bakkaatu, ko daroyagol yeeso Joomi men tun o annditi, o huli. Sinaa ɗun alaa ko haɗata mo ɗun. Ɓay bakkaatu no wela wonkii ɓuri ɗoftaare. Ka waɗugol bakkaatu no wela wonkii hay si no satti, ɓuri ɗoftaare nden. Ko haɗinta ma bakkaatu ko hulugol Joomi maa darno e yeeso makko ɲande darngal, o lanndito ma, "Ko honɗun waɗanɗaa ɗun? Mi inneno yaa waɗu ɗun, mi haɗaano ma yaa waɗu ɗun." Wi'aa, "A haɗuno lan yo mi waɗu." Ko honɗun waɗannoɗaa? Ko waasere nde de anngal teddungal. Awa yiitay hannde, ko si a hulii ɗii ɗoo konnguɗi hakkunde mon, accaa ɗun ɗon fii taa lannditoye ɗun. Wa amma man khaafa maqaama rabbihi. So o hulii daroyagol yeeso Joomi makko, fillitoo bone on tun, wa nahan nafsa anil hawa, o haɗay wonkii kin gaa e ko ki yiɗi kon. Sabu wonkii kin ko ki yiɗi woo, musiɓɓe julɓe, haray Joomi men yiɗaa ɗun. Ko wonkii kin salii woo, musiɓɓe julɓe, haray Joomi men ko ɗun ɗaɓɓirmaa. En heɓii ka peesentiiji ɗin. Ko ɗun woni balance on. Joomi men diina makko kan, si ɗen faalaa, sen iwii ɗoo hannde, yahen waaloɗen, awloɗen, miijitoɗen ko wowlaa ɗoo. Joomi men diina makko kan, ko wi'i ka diina, ko ɓayri ko addi ka ko lunndagol, ko neɗɗo on welaa kon, neɗɗo on tawta ɗun. Ko ɗun wonata diina. Fanni maa hiɗa e ko welata maa kon, anndu ɗun ɗon naa diina. Ko woni diina, ko accu ko welata maa kon, waɗaa ko mettata maa kon. Wonii diina. Si wanaa ɗun, haray wontii beleeɗe. Wa nahan nafsa anil hawa, fa innal jannata, onsay non, hiyal ma'wa. Ko ɗun si Jalla wa Ala o wi'i, "Fa in lam yastajibu laka, fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighayri hudan min Allah. Inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin." Jaka jokkoowo beleeɗe ko honɗun? Ko tooɲuɗo. Joomi men wi'i, si a yewtii ɓe, a feɲɲinanii ɓe, si ɓe salike jaɓude jokka tun, ko beleeɗe ɗen henji ɓe hakkunde mun e jaɓugol ko adduɗaa kon. Ɓayri ko adduɗaa kon no lunndii beleeɗe ɗen. Mo tertaaki beleeɗe ɗen tawtataa ko adduɗaa kon. Fa in lam yastajibu laka, fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Man khalafa hawahu tabi'a dina Allahi, wa man tabi'a dina Allahi taraka hawahu. A waawataa tumbindirde addiinu wal hawa. Ibn Abbas radiyallahu anhuma ɓe maaki, "Ma zakara Allahu hawa fil Qur'ani illa dammahu." Joomi men jantaaki haa hannde beleeɗe, sinaa o aybinɗe. Ndaare Jalla wa Ala o wi'i e haqqe Annabi Daawud, ko ɓe annabaaɓe nelaaɓe. Hiɓe mari ɓiɗɗo Annabi Sulaymaana, ɓen kadi ko annabi, ko nelaaɓe, ɓe no teddi kaa. Joomi men wi'i, "Ya Daawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, fahkum bayna annasi bil haqqi, wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah." Ko an yo Daawuud, ko a annabi, ko a nelaaɗo, ko a tedduɗo. Seedee nun mi okkii ma hay ɓiɗɗo annabi nelaaɗo. Kaa, Daawuudu, rento jokkugol beleeɗe nani, si a jokkii beleeɗe tun ko tedduɗaa woo a majji. Si tawii annabaajo, nelaaɗo, jokkii beleeɗe o majjay, ko an jokkata beleeɗe feewaa, yaa akhi. Na? Ko honno feewirtaa sa jokkii ko welata maa kon? Peewal maa ngal fow ko tuma lunndiɗaa ko welata maa kon. Ko ɗun si Jalla wa Ala wi'i maandite, "Fa in lam yastajibu laka." Kala ko wowlanɗaa ɓe waɗee ɓe salii. Kala ko wi'uɗaa accee ɓe salii. "Fa in lam yastajibu laka." Anndu annama yattabi'una maada? Ahwaa'ahum. Ko beleeɗe maɓɓe ɗen haɗata jokkugol ko Joomi men addi kon. Awa non jokkugol beleeɗe ɗen, ene ko laawol aljanna, kaa ko laawol yiite? Alhawa. Ko honto naɓata neɗɗo? Ko yiite. A ko honɗun naɓata neɗɗo on aljanna? Ko mukhalafatul hawa. Ko ɗun si ɓe inni alhawa, huwa alhawanu aynuhu, walakin suriqat nunuhu fil arabiyya. Ɓe inni ko wi'etee kon hawa, asli mun ko hawanu, ko jaasere, e lo'ere, e anngal teddungal woni hawa. Kono Aarabuuɓe ɓen, ɓe sorti nuunu makko on, ɓe lontini alifu yowiiɗo on, ɓe inni alhawa, badalan alhawanu. Kala jokkuɗo beleeɗe, o jokkii jaasere. Kon ɗo sakkitoroyto ko jaasugol. Jooni non, fii yo en faamu, Allahu subhanahu wa ta'ala ko wowli ɗoo ko laawi ɗin ɗi laaɓi. On yi'i ɗoo ɗii ɗoo laawi ɗiɗi. Fa amma man tagha wa athara al hayata ad dunya fa innal jahima hiya al ma'wa. Ngol ɗoo no laaɓi ka shamsi fi zahirati nahar. Fewndo ɗoo, si en wi'ii ko ñalorma, goɗɗo wi'ɗaa, honto dalil maa on ko ñalorma nii? On no haanaa pooɗondireede? Na? Yo acce ka. En alaa dalil ko ñalorma nii ɓuri ko ñalorma. Ka, ɗoo no laaɓi. Mo jokkii beleeɗe bewi, ko honto on terminus haaɗoyta? Honto ɓen ƴawɓe ɗon tippoytoo? On anndi ko kaaruwal no? Ka, alhawa, ko kaaruwal, buy no ƴawde e maggal. Kono ko honto ngal tippinoyta ƴawɓe ɓen? Jahim. Amma mukhalafatul hawa wa khawfur rabb, ɗum kadi ko gonngal, woɓɓe kadi no ƴawde ɗon. Ngal ɗon kadi terminus maggal on ko honto? Aljanna. Jooni non ɗe darike ɗe ɗoo fow hiɗe noddude. No woodi wonɓe noddande alhawa. Woɓɓe no nootaade jokka. No woodi wonɓe noddande alhuda. No woodi wonɓe jokkude. Kono non no hulɓinii, si tawii jiyaaɗo jaɓataa ƴawde e wonngal woo ka dow leydi ɗoo, si ngal yaataa ka o faalaa yaade ton, o ƴawii ɗoo kan yahayngal laakara ngal, ngal o yi'i woo. Adrib lana masalan qariban. Jooni si tawii neɗɗo iwii ɗoo, woɓɓe iwra e Parcelles, woɓɓe iwra Tëngéej, woɓɓe iwra nokkeeli sertuɗi. Si ɓe yehii ka otooje ɗen ɗettetee to Dakar. Ɗon anndi si wonii 17 heures, 18 heures, haray oto no manki. Yimɓe ɓen daroto, vidiije ɗen ara. Si ɗe arii, mo bee wubbay, anndaa ko honto ngal yaata. Kono haray ndaaray tun ƴawa no gasa hawritay ka yaata ton. Si tawii ɗa fokkiti Parcelles, wuugaama, araama, wudditaama, paranti yalti, inni Tëngéej, Tëngéej, Tëngéej. Mo Parcelles ƴaway ɗon. Na? O ƴawataa. Oto alaa goy mo renti, si o tippike ɗon, naa fii gonngal no darii, kono o tippoto o habboo, naa ngal ɗoo mi faalaa ƴawde e mun, naa ton mi yaha. Si gonngal kadi giirii, arii ɓe dogii ɓe jokki, mo fokkiti Parcelles, paranti tippike ni Wakaam, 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 Wakaam. O ƴaway ɗon kadi yahoo Parcelles o. Na? E jooni, ko fii honɗun woni suɓande ɗee otooje? Te mo renti le ka o yaata ton, oto alaa. Kono o alaa ƴawde yahay ngal ka o fokkitaa. Fii honɗun? Fii honɗun? Ko waɗi, himo anndi ka o faalaa yaade ton. Himo anndi ko o yahanta ton kon, nafoore makko nden. Himo anndi so o ƴawii ɗoo e yahay ngal Wakaam, fii ko ngal ɗon fewndi, so o hewtoyi Wakaam, o yangoto ɓuri ka o iwri ɗon, so o habbino ɗon. Kaa? E jooni ɗoo, awa faamen. Kaarje ɗiɗi kadi no jinndude ka dow leydi ɗoo. Ɗe sarsay tun, ɗe ƴawnay tun, ɗe heewataa. Ɗe accitii ƴawnude o ɲande darngal darii, maa ƴawoowo maayi. No woodi kaaruwal wonngal noddande alhawa. Alhawa, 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 ƴawe, alhawa, alhawa, terminus on ko jahim, ƴawe, ƴawe, ƴawe. No woodi wonɓe noddande ngal. Yo Allah on dandu en hampaade ngal. Naa fii ƴawa e nder maggal. No woodi on ngal noddande alhuda, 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 terminus mun ko aljanna. Ƴawooɓe ɗoo heewaa ɗuuɗude, yo Allah en waɗu en e ɓen ƴawooɓe ɗoo. On anndi huɗaa e hawaa ko honɗun sattiri? Fayda laawi hawaa ɗin no wela wonkii ɓuri laawi huɗaa ɗin. أضرب لكم مثلا قريبا، ɓay وبالمثال يتضح المقال. Ulamaa'ul balaaga ko ɗun ɓe wi'ata. Ndee juulirde ɗoo, on yi'ii nde yaade ka nde ñande. Masha Allah. Si qiyaamul layli hewtii, ɓe wi'i, "Insha Allah, ɗon anndi qiyaamul layl, laylatul qadr." Nelaaɗo on ɓe maaki, kala hawrituɗo jemma laylatul qadr, o jaɓana, Joomi men yoɓay mo ɓuri ko yoɓata rewɗo mo, bi maanaa lunndaaki mo duuɓi, bi maanaa lebbi wuluure. Lebbi wuluure non ko duuɓi 80 e duuɓi 3 e lebbi 4. Sa hawritii oo jemma ɗoo, mi okkete baraaji ɗun. An non no gasa e 50 a wuurataa. Welsindoɗaa, ronkaa yaade ɗon nden ñande, waaloɗaa, weetoraa. En faamii ka? Si tawii ɗa immike a ari, a darike ɗoo ka yoɓeteɗaa, si a hawriti baraaji lebbi wuluure, duuɓi 80 e duuɓi 3 e lebbi 4, a lunndaaki Joomi maa, a hendoto ɗin baraaji, si hootaa, daroɗaa ɗoo, wi'aa julde nden no juuti, ɗun no muusi, ɓe alaa yurminde yimɓe ɓen, a yeggitii baraaji ɗin. Kere si baraaji ɗin laaɓanii ma, julde juutan. Na? Juutata. An tigiri, an tigiri, an tigiri. An wonnooɗo sonkude fii ɓo imaam on ka juulirde ɗa. Ñande julde, organise on soirée, an tigiri. Qiyamul layli on ko 1 heure du matin wona fuɗɗeede, gasa 4 heures. Ko combien de temps ni? Na? Wiɗaa no juuti, yurmeende alaa. E jamaa wattan hakke. Yahon organise on soirée ñande julde. O fuɗɗoo ɓaawo gee, ka juulirde ko daragol deƴƴinoo, waɗa rukuu'u wonde, waɗa sujuudu wonde, daroo wonde, juulee darɗe nay, fowtee seeɗa. Wiɗaa ɗon no muusi. Ɓay ɗon ko alhudaa. Ka soirée ɗaa organisé fuɗɗee ɓaawo geeƴe. Hara kadi a sooday billet si naataa. Hara kadi ko hoccoo cikkoo. Hoccoɗaa ɗon cikkoɗaa haa subaka yon. Hombo e ɓee ɓuri yangaade? Hombo e ɓee ɓuri tampude? Na? Ko hombo e maɓɓe ɓuri juutude yangi? Ko saahibul hawa ka ko saahibul huda? Ko hombo e maɓɓe ɓuri weltorde ka woni ɗon? Saahibul, ko ɗun ɗon on muskila. Nawnaare nden fow ko ɗoo waali. Ko ɗun si Nelaaɗo on alayhi salaatu wassalaam ɓe maaki, e konngol maɓɓe sellungol, ɓe maaki, "Huffatil jannatu bil makaarihi wa huffatin naaru bis shahawaati." Ɓe maaki nde Joomi men tagi aljanna makko on, haa o gayni, o cuɗiri aljanna on cuɗaari ko o faalanaa jiyaaɓe makko ɗoftiiɓe ɓe, haa o gayni. Nelaaɗo on ɓe maaki, Joomi men wi'uno Jibriil, "Yehii ndaaraa oo aljanna mo mi marani jiyaaɓe an ɓen. A'adtu li ibaadi ma la aynun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi bashar." Ko mi waɗi kon ka nder aljanna, fii jaɓoyɓe lan rewugol ɓen aduna, si ɓe artii, ɓe taway ton ko yiitere meeɗaali yi'ude, ko nowru meeɗaali nanude, ko ɓernde meeɗaali miijaade, ɓernde e ɗuuɗude miijo, miijaaki ko woni kon ka nder aljanna. Yehi ndaaraa Jibril. Jibril, subhaanallah, o ari o ndaari aljanna. O haawi, o ari o wi'i, "Joomi, ko waɗuɗaa kon wi'ataake moƴƴi." Wi'ugol ko waɗuɗaa kon moƴƴi, no gasa ronka hewtude ka faalaɗaa ɗon. Joomi, ko no wi'irɗaa non hawri. Si Joomi men darnii galle, wi'i yahu ndaaraa ɗe, sa artii ɗon a wi'i ɗe labaama haray. Ko hombo waawi labinde? Joomi men wi'i Jibril, "Ɗe labaama ka?" Wo labaama. Joomi men wi'i, "Yehi ndaaraa ɗe kadi araa ɗimmo." Jibril arti ndaari aljanna. Ndaari ko aljanna howiraa, ko naatirtee kon. O arto wi'i, "Joomi, galle ɗen no labaa, hiɗe golli. Kono non, mi hulii wata jamaa on ronku naatoyde. Ɗen ɗon galle nanuɗo fii majje woo, o etotono naatira ton. Kono ko waɗaa ɗon ko ɗettataa, naataako. Tanƴinii tun naatoyooɓe ɗon ɓen ɗuuɗataa, naa fii hiɗe labaa. Ko waɗi welataa wonkii ko naatirtee aljanna kon. Mo lunndoyaaki beleeɗe wonkii kin, o nanay innde aljanna, o naatoyta." En anndi jooni bone hawaa ka. Tayyib. Joomi men moƴƴini kadi yiite mun ngen haa gayni, Nelaaɗo woni fillanaade ɓay ɗen hooliiɓe. Joomi men wi'i Jibril, "Yehi ndaaraa ngee yiite nge mi marani ɓe dundarankeeɓe dartoytooɓe yamiroore an nden." Jibril ari ndaari yiite ngen, huli, ɗenƴi. O ari o wi'i, "Joomi, ngen ɗon jiyaaɗo nanataa fii magge. O ɓattoo nge naa fii o naata ɗon. Miɗo tanƴinii tun, heɓoytaako naatoowo ɗon. Golle ɗe mi yi'i, lette wonɗe nder ɗon ɗe, marɗo hakkil nanataa ɗun naatoya ɗon." Joomi men wi'i Jibril, "Yehitu kadi ndaara. Yehitu kadi ndaara." Jibril ari tawi ko howiraa yiite ngen ko, ko kala ko welata wonkii banii Aadama. Ko si a lunndike ɗun tun ronkaa naatude. A meemay tun naataa. Ko ɓettu naataa tun. Ko a meemay tun naataa. Ko woni ɗon kon non, ko ko neɗɗo yiɗi meemude kon tun kadi waɗaa ɗon. Subhanallah. Si en lunndaaki beleeɗe ɗen, musiɓɓe julɓe, haray no hulɓinanii. Beleeɗe ɗen no welaa lunndaade. Jibril ɓayri tawi ɗun ɗoo ko non woniri, o wi'i, "Joomi." Joomi men wi'i, "Naam," nootii mo. O wi'i, "Joomi, mi hulii wata nge wonoy geɓal jiyaaɓe maa ɓen fow. Ko waɗi ko woni ɗon kon, e ko yimɓe ɓen muulidaa kon, daɗoyoowo ɗon on haray ko wakkiliiɗo. So o wakkilaaki, o gaynoytaa bara on, o daɗoytaa nge." Jooni, ko honɗun faameten e oo maaku Nelaaɗo ɗoo? Yiite ngen howiraama ko welata pittaali ɗin kon. Aljanna on howiraama ko mettata pittaali ɗin kon. Enee, si en ndartii dewe Joomi meɗen ɗen e fijindaaruuji aduna ɗin, ko honɗun ɓurata welande wonkii? Na? Fijindaaru ndu. Ndaaren ɗo. Neɗɗo e jooɗo heɗoo waaju, e neɗɗo e jooɗo ndaara film maa ballon maa théâtre, honɗun ɓuri mo welande fii? Na? Fii honɗun? Ko ɓayri wonkii kin, ko ɗun ɗaa yiɗi. Haray non kadi yimɓe ɓen fow koy no anndi ka woni ɗon naa fii hino moƴƴi, kono ko ɓoragol ngol satti. On anndi no wa'i, wa si neɗɗo weelaama haa hatti, o heɓii ñaametee ɓuranɗo mo e ñaameteeji ɗin, o maɗɗike nde wootere tun, goɗɗo ari wi'i, "Accu, immu." Ɗoo, si o wakkilaaki honɗun wi'uɗen, mo waawi wi'ude wara. Min maaki. O waɗi no weli wonkii kin. Kaa, on anndi ko ɗun Ibnu Abbaas wi'i, wonɓe yeddude Joomi meɗen yeddira mo bakkaatuuji ɗin fof, hiɓe anndi fii qaraarati nufuus ka nder pittaali, ko ɓe woni waɗde ko moƴƴaa. Kono ɓe heɓaali gomɗinal ɓorungal, ittungal. Yo ɓe iwu on woni, ɓe heɓaali ko ɓe iwira, kono hiɓe anndi moƴƴaa. Waɗoowo bone woo no anndi ko bone nii, no anndi kadi bone on o moƴƴaa. Jooni non ko taw si o heɓii gomɗinal accirngal, ko ɗoo woni golle ɗen. Ko ɗun si ɲande goo Ibnu Abbaas, suka arno lanndii mo ka hajju. Wi'i, "Yabna Abbaas," Ibnu Abbaas wi'i, "Naam." "Wo miɗo faala maa lanndaade ko honɗun woni hukmu simaa'il aghaani, ko honɗun woni ɲaawoore heɗitagol musique ka shari'a Islam? Ɗun no dagii, kaa no harmi?" Ibnu Abbaas o heɗagol musique, wo hii, wota lanndo lan ɗun. An e min ɗen fota anndude ɲaawoore ɗun. Yer ko mi anndi kon, ɗa anndi ɗun. Oya wo, o waye ko mi lanndori ma, ko fii mi anndaa. Wowlanan tun, wo, aa, ko sama kala wonɗaa, ɗa anndi fii. Wo soobee mi anndaa, si miɗo anndi mi lanndataako, ɓay mi fijirtaa ma, wo ɗa anndi. Ibn Abbas jaɓaali mo jaabaali. Ibn Abbas wi'i, seedee hiɗa anndi mi lanndo ma. Wo awa. Wo ɲande darngal, Si Joomi men wi'i, ɓayle o wi'i e Suuratul Anbiya, "ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين." Kala ko naɓorɗaa ɲande darngal, Joomi men addante, wallina yeeso ma. Mi lanndo ma ɗoo. Si a addoyaama, a darnaama ɗoo. Tawi hiɗa heɗinoo musique, hiɗa heɗinoo Qur'aan. Ɗii ɗoo ɗiɗi, si Joomi men darnii ma, hino ɗettande ma moƴƴi ɗin waɗa ka beɗo ɲaamo, ɗetta bonɗi ɗin waɗa ka beɗo nano, hiɗa darii, hiɗa renti, mi lanndo ma ɗoo. Si Joomi men ɗettii julde, waɗii ka beɗo moƴƴi, o ɗettii korka, o fawii ɗon, o ɗettii hajju, o fawii ɗon, o ɗettii zakka, o fawii ɗon. Si o ɗettii heɗagol Qur'aana ngol, honto o waɗata? Woo ko ɗon, woo si o ɗettii ko heɗiɗaa musique kon, wowlii honto o wallinta? Woo ɗoo nii, jooni no heddii ka wallintee ɗon. Honto o fawata? Woo ko mi heɗinoo musique kon, woo hii, ɓay ko an addori. Jooni o peesante woni, kun bee no mari beɗo. Ɗoo ko honto o wallinta? O faway e hoore julde nden, naatiraa aljanna, kaa no woodi ka ɗum fawetee? Woo, Ibnu Abbas. O sattini jaabagol kon, holli no woodi ko anndi e mu'un. No woodi ko anndi e mu'un. Woo si o ɗettii, woo wi'i mi o ɗettii, naa si o ɗettii. Ni o ɗettii, ko honto o fawanta ma? Wowlu ka wi'ɗaa Joomi wallinana woo ko ɗon haani woo, wowlanan ko honto wi'oytaa Joomi fawanan musique ko mi heɗinoo kon. O Ibnu Abbas, la shak, ɗum waawataake fawideede e julde nden. Woo jooni honto fawetee awa? Woo ka bonɗi. Woo ko hombo no wi'i no boni? Woo ko an, ko min. Woo min nano maɗa anndi. Kera annda. Ka anndi. Ko no huɓɓinanta Qur'an musique, hiɗa heɗaade. Alajji en salmina ka ma tu wi'a ɗanni, ɗanni. Fii honɗum? Kera Alajji en salmina ka ma ɗa heɗaade Qur'aana ɗannina. Na? Ko honɗum wi'anɗaa ɗanni, ɗuytuɓe arii? Wowlee ɗum. Hiɗa anndi moƴƴa ka a annda. A heɓaali gondinal accugol, kono ɗa anndi moƴƴa. Ka, ko nii non ɗi fow, si goɗɗo huɓɓinii ɗoo sigaret ɗoo, o fiimi haa o haynike goɗɗo, o ɗanninii ngol ka juuɗe. O no anndi sigaret moƴƴa, kaa o annda. Na? Si o addii sigareeti on haa ka damal juulirde, o wallinii pake on ka yaasi to, o naatii gaa, o rewtanii mo. Juulirde nden jaɓataa kaset Qur'aana e kaamilu e deftere naatidee mum gaa. Ko honɗum pake sigareeti on o accaniɗaa gootol e wowlanaali mo ɗum? Ko kanko hanndini pake sigareeti on yaasi, o wi'i ɗum hanndaa e juulirde nden. No woodi ko moƴƴi ko moƴƴaa ka nder juulirde? Na? Ko on ɗum accani sigaret on yaasi, musiɓɓe julɓe. Ko ɓay himo jaɓi no moƴƴi, himo jaɓi moƴƴa. To nganndi ko on ɗum heddorɗen, ko yo Joomi men arkiso en gonɗinal ko acciren. Hiɗen anndi moƴƴuɗi ɗi, ɗen anndi ɗi moƴƴaaki. Hiɗi laaɓani en poy. Moƴƴuɗi ɗin fow hiɗen anndi. Si suumayee hewtii ɗo, wi'aama ko suumayee, inchallahu, janngo ko 1. No woodi ɲaamooɓe ɲalorma suumayee e julɓe, yahooɓe tawa woɓɓe no moƴƴini baasuhoy, defi ɲaameteeji habbiiɓe ka. Naatooɓe koye baasuhoy fow ndaaray nanoy ɲaama. Si naatii ɲaami haa gayni, wuyɓoto haa laaɓa, ƴetta sarbeeji ɗum, fitta haa yoora key, si no jogii ndaarol ɗum, ndaara si gabbe heddaaki e waare nden. Taw yaltu goɗɗo holla mo ɗum. Ka. E ko fii honɗum ɲappi ɗin, honɗum ɲappi kun cuuru? Ko honɗum fitti ko hunduko haa yoori, si yalti? Si ko ɲalorma ka hoore laawol o ɲaamata si wanaa suumayee. Ko honɗum suuɗiiɗaa, feɲɲiniɗaa? Sinaa anndugol ɗaa ɲaamataake ɲalorma, kono mi alaa gonɗinal ɗum. Ko honɗum marɗen muskila mun enen? Ko anndugol ko moƴƴi kon e ko boni kon, kaa ko waawugol accugol ngol e waɗugol ngol? Ko waawugol waɗugol ngol e waawugol accugol ngol heddorɗen. Ko ɗum ɗon etotoɗen. Ko waawinta en non ɗum ɗon, ko etagol en haa faamen ko yawtunooɓe ɓen faami kon. Si en faamirii no ɓe faamirnoo non, en acciray no ɓe accirnoo. Si faamuuji men ɗin ɓurdii tun e ko Joomi men tippini kon, ko yeru ɗun golle men ɗen kadi ɓurdata. Sahaabaaɓe ɓen no joginoo faamu selluɗo e ko Joomi men addi kon. Fii honɗun? Hiɓe anndunoo kamɓe ngurndan aduna ɗan, ɓe yawno haa ɓe faami, jaka ngurndan aduna ɗan, Joomi men addii en ɗoo, kono ɗoo naa ka wonetee, ɗoo ka ka rewetee, ɓe faami ɗun. Si tawii non enen haa jooni en faamaali aduna naa ka wonetee, ka ka rewetee, taw si en golliray ɗoo wano ɓe gollirnoo non? Taw si ɗen waawi wuurirde ɗoo no ɓe wuurirnoo non? En waawataa. Ɗon anndi seteejo eɓɓataa mahugol suudu e hoore laawol ka fowtaa. Ka. Ɗon anndi si en ƴettii ɗoo taksiwal hootugol ka men, si en yehii haa Lenkeri maa Mannda, ɓe wi'i tippoɗen ɗoo fowtoɗen, hay si ɓe wi'i waalen ɗoo, anndi alaa miijotooɗo mahugol ɗon suudu ka waala. Ka tippiiɗo woo ko honɗun waɗata? Ndaarugol ka waalo, hay si alaa ka weƴƴita. Sawle na, feƴƴe woni asii. Feƴƴe woni. Sewtoy kam hay si tuni wuppay. Ɗo en rewɗo tun, o yii non no nangirɗen ɗoo nii enen. Ko nii Nelaaɗo e sahaaba jogornoo aduna on fuu. E galle wi njani, étage wi njani, gooro kaaraare fow, oto wi njani, a fellito a heddoto. Maa a tanƴini a neeɓay ɗo. Mo wonkii mun non jonnaa malakul mawti, anndaa nde maayata. Ɓay alaa mo Joomi men wi'i, ko ñalaande kaari maayata. Ɗun kadi ko yurmeende men haɗi Joomi men wowlana en ɗun. Joomi men neeminiraali en karamokooɓe tarbiya wi'i, e neemaaji aduna ɗi o waɗani en, haa hewtii wirnugol en mayde nde maayeten nden. Ko honde maayeten, ko o wirnani en ɗun kon, en anndaa no ɗun foti mawnude si en taskike. Enee, si Joomi men yeetino kala maayoowo, a jibinaama hannde fuɗɗo kontude, ko duuɓi 50 wuurataa, ko lewru kaariiru ñalaande kaari bimbi maayataa, ko kaari waroyay ma, ko huunde kaari maayataa, ɗun hara no laaɓan ma. A anndi a waawataa no wuurde duuɓi 20 hara a feetaali. Ɗiya fow ko e feetere wuurata. En yawi ɗun. A fuɗɗoto waynaade hara siwa. Menen de ɓuytike jooni, ko 15 heddi, hara men waynike, meɗen yaafino. Aa, bene jo, o waya ɗun welaafi. E kadi anndi an, ko an waroytammi jaka. Min non mi attoto ma warde. A anndi ɗun ɗuuɗay e aduna. Ko Joomi men wirnani en ɗun kon, tawi ko yaa wuuru haa tun ɓen, o maayi, ukki, o yehi, jokkitee goɗɗun goo. Neema ɓuraa ɗun. Neema januɗo. Mo yawike non ɗun, so jarriboraama nawnaare, o yehii ka laptaan, ɓe consultii mo, ɓe waɗii analyse, ɓe waɗii échographie, docteur ugginike, ndaari haa ɓantike, wi'i, "Alaa jende, nawnaare mon ɗoo hulɓinike. So tanƴinii tun, on immataako e nden. Haray yahay ko wonon ka suudu habboɗon ton." Ɓee ɗoo ɓe ɓeeɓay few ɗoo ɓe maayi. Few ɓe ñaamitataa ko rewi haa ɓe maaya. Ka, ene ɓe weelete sikkude. Docteur jonnitiiɓe kaydi yeetike ɓe ndee ɗoo ɓe waawataa immaade jooni ka laptaan ɗoo ka ɓe okkipu dankoy koy, ɓe waawa ɓe waaloo ka suudu. Jooni ɗoo ñande woo, ñande timmi woo, inchallah. Ɓe anndaa la janngal kono balɗe ɗen gasii. Ɓee ɗoo si arti, arɗo ndaari ɓe o ɓe yetto. Wo de min mi taƴanaama. No jaytude? Alaa jaytude. Wo mi immataako e nder. Alaa jey nafe moƴƴi, natte ko mi haari. O waawataa ñaama. Si docteur wowlanaano mo ɗum, o ñaamay. O waalotono kadi o ɗaano. Mo ariino kadi torike du'aa yo ndikku, o wi'ay aamiina. Kono ɗoo dirnay du'aa. Si goɗɗo wi'i, "Allah on ɓeydu cellal," ɓe nay wo ɓeytaako. Woɗo gasi. Ene, ko neema ni kaa ko lette? Ko lette ɗi. Suuɗugol en non ɗum ɗoo, ko neema kadi kaa ko lette? Ko neema. Idan faamen, Joomi men ko wowli kon no laaɓi. No gasa si tawii juuti maa raɓɓiɗi, ko faalaɗen faamude kon, ko piiji ɗiɗi. Joomi men ko addiri en ɗoo ko fii yo en gollu. Si en gollii ɗoo, en yoɓataake ɗoo. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Ko darngal yoɓoyteɗen. Aduna ɗoo yoɓataake. Laakara gollataake. Ko ɗoo gollataa fii yo a yoɓoye. Sa gollaali ɗoo a yehi, a yoɓoytaake ko nafata ma. Ko ɗoo woni ka golletee ɗoo. On anndi aduna e laakara no wa'i wa setto e ndungu maa setto e dabbunde. Ɗen faama ngal misal ɗoo. Si ndiyan ɗan saaƴii ka me'en, ndiyan setto. Jamaa on ƴetti conci ɗin, sansi lince ɗen, ukkike e ladde nden, soppi, hoosi, sunni, asi, remi, ayni, a jooɗike a wi'i, "Insha Allahu, insha Allahu." Si dabboyii, si ɓe yehii, ɓe soñii, ɓe ronndike, ɓe naadii, ko honɗun wi'uɗaa fewndo ɗon an? An kadi a yahay ronndoyɗaa naada? Na? Ɓay a gollaano, ko honɗun artirɗaa? Ene a yahay taw hay ka buruure, ɓay a remaano, honɗun ɗaɓɓoytaa ton? Hay fus. Hay fus. Jooni non aduna ɗoo kadi ko ɗoo golletee. Ko ɗun si Imaamu Nawawi rahimahullah, ɓe addi ka muqaddima Riyadu Salihina konngol, ɓe maaki kala julɗo yo tasko ngol. Ɓe maaki, "Inna lillahi ibadan futuna, tallaqu dunya wa nadaru fiha. Falamma alimu annaha laysat lil hayyi watanan, ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna." Ɓen ɗon ɓe daɗoyno ka ɓe daɗa. Ɓe maaki no woodi e jiyaaɓe Allaahu ɓen, finuɓe, ƴoƴuɓe, marɓe faamu. Ko homɓe woni ɓen? Ko ɓee wonuɓe aduna, ɓe ndaari ngurndan aduna ɗan. No ɗan woniri non, no ɗan woni gollondirirde e yimɓe majjan. Ɓayri aduna ko mo neeɓidi woo ɓuri bonande. Ka, ko mo aduna yaawi waynondirde o fowti. Mo aduna jogiiɗo o haa acci fow woo, si a yii mo a taway aduna dampii mo. Ɓe wi'i, no woodi jiyaaɓe ndaaruɓe ngurndan aduna ɗan gite sewɗe. Ɓe ndaari, ɓe tawi jaka aduna ɗoo, laysat lil hayyi watanan. Naa ka wuuruɗo hoɗata woni aduna. Ka wuuruɗo wonata, kono naa ka hoɗata. Ɗoo naa honde, naa ka hoɗe. Ka wonee, a yahay woni. Wonde ɓe ndaari ɓe tawi aduna jaka, ko neeɓi woo, ko neeɓi. Wuuruɗo ɗoo naa ka hoɗa, ka rewa yaha. Ɓe ƴetti aduna on fow, ɓe watti mo maayo ndiyam. Ɓe golloy golleeji moƴƴuɗi ɗuuɗuɗi, ɓe waɗi ɗi laana, ɓe tumbi ka nder ndiyam, ɓe waɗɗi, ɓe awƴi, ɓe yawtoy, ɓe naatoy aljanna. Ɓe wi'i, ɓayri ko nii, ɗoo alaa ko neeɓi ɗoo. Sa jaɓaali ɗum, jokkaa aduna haa yi'aa aduna no waɗata yimɓe mum. Ɓay aduna, a moƴƴaali fii yaa heddo ɗon. Ka. Na? Honto Nelaaɗo woni? Raaha ka. Ko ɓay ɓe moƴƴaa. Honto Fir'awna woni? Na o yehi? Ko fii mo moƴƴi? Ey jooni, si moƴƴere Nelaaɗo nden accaali ɓe ɗoo, banndiyaagal Fir'awna ngal accaali mo ɗoo, ko honto rewataa haa heddoɗaa ɗoo an? Ko wonɗaa banndi woo, a ɓuru Fir'awna? Na o yehi? Ko moƴƴuɗaa woo, a ɓuru Nelaaɗo? Na ɓe yehi? Awa an kadi ko honɗun waɗataa yeeso seeɗa? Ko yaa yaw. Jooni non, si ɗun ɗon sellii, ko yaa jogito aduna nokku yawtirɗo. Anndaa kadi si a iwii ɗoo, ko galleeji ɗiɗi tun woni laakara. Galle aljanna e galle yiite. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Si ɗun ɗoo sellanii en ken, a anndii a yiɗaa yiite ngen, a suusataa nge. Hiɗa yiɗi ɓuttu ngu, hay si a heɓaali ngu. Kaa ko hombo e men añi ɓuttu? Ko hombo suusi leɗɗe? Banii Aadama mo suusataa nguleendi, suusataa jaangol, suusataa heege, suusataa haarannde. Neɗɗo suusataa weeleede. So weelaama haa o soñjoto. So haarii haa o ɓuray soñjaade. Ɗon anndi haarannde ɓurtunde no muusi ɓuri heege ɓurtunge? Ko honno ɓuri muusude? Tawi maa ɓettaa goɗɗum. Neɗɗo o weelaama haa accii yiwde, watti jooni yiwde yaasi on curki. Ɓen na hino ɗoo ko ɲaamee, tankonwal ɲiiri no ɗoo e tankonwal maafe. Sa fuɗɗoto a ɓirtay, heddataako few. Sa gaynataa accutu. Si o no moƴƴi feere, ko yo muñcu. Na? Ko e waɗon? Ko e accude ɗo. O yaada e heege makko nde. No gasa o heɓoyay ko o ŋappa. So o maafii ndi, ɲiiri mettitay. Awa an a suusataa heege ka. A suusataa haarande kadi. Ɓay a accii ɲiiri na weelaa. Ko haarande huluɗaa si ɓurtii. A suusataa solsoli. Solsoli no waawa ma haɗude ɗaanaade jemma peetu woppaa ngi haa rokkaa. Ɗa lo'i koy. Si Joomi men wi'ii no mari ka nder yiite lette, a teeɗike ɗum, a suusataa nge aduna ngen, a suusataa sonjaa, ɗa yiɗi ɓuttu, a daranaaki ɓuttu ngun, haray a alaa hakkil. Ko waɗi karamokooɓe ɓen ɓe wi'i, Nelaaɗo on ɓe maaki, ngee yiite nge wonɗen gollirde ɗoo defe, ko ittaange ka jahannama ni. Joomi men looti nge maaje jeeɗiɗi glace, haa nge ɓutti dok. Nge waawi arde ga ɓattoɗen nge golliren, hara nge ɓenndinaali en enen defirayɓe ɓen taw. En anndi nge no wuli ka. Si neɗɗo faalaama ɗoo, si mo faalaa jawdi ko ɗi ɗuuɗi woo aduna. O ɓittike haa ɓittike, sa faalaa si ɓe innii mo ɗoo 100 millions, maa milliard, ko an anndi. Ɓay ɓanndu ko ko ndu waawi kon tun ndu townata. Si innaama hino ɗoo 100 milliards, jogoro ɗi junngo maa nano ngon, sa faalaa maa ɲaamo ngon. A naɓay ɗi ko an jeyi. Si a waawii huɓɓinen yiite ngen gaz on haa ngol daroo, waɗa piw daroo, fow yi'a. Ƴettaa kollum maa sappor kunku, tummbaa nder ton, deƴƴintinnoɗaa. 1 minute, hara a diwnaali kun, a waɗaali ittuɗaa. Ukkaa wa si tawi ko e ɓuuɓuɗan ukkuɗaa, naɓaa ɗi. Si a diwnii kun non maa a ittii tun, haray minute on si timmaali a accay ɗi ɗon. Ko hombo men waawi ɗi naɓude? Ko ɓittiɗaa woo, ko sonjuɗaa woo? Minute 1, minute 1, minute. No tagiraɗaa non. Nge huɓɓi. Biw, a renti loywol ngol. Jogori 100 millions, sa faalaa 100 milliards, hey, ɓanndu maa ndun townataa yiite. Ndu waawaa. Wallaahi ndu townataa yiite. Si ndu ukkaama, ndu hollete mi townataa ka ndu ukkaa ɗoo. Ndaari bonii fow. Ka, sa jogike ɗi ɗoo, a miijitike ɓeynguure nden, a miijitike ko golloytaa kon, a miijitike galleeji ɗin, a miijitike magasinji ɗi udditoytaa ɗin, e otooje ɗe soodoytaa ɗen fow, haa a wi'i, "Inchallahu, inchallahu, ɗii ɗoo mi naɓa ɗi, mi ukkay mo ɓernda." Dirataa, wallaahi a waawataa. Ɓanndu ndun townataa ɗum naa courage o. Yo huɓɓu ndaara. Sa wi'i ni, a naɓay ɗum itta. A jonnitay ɓe. Fii honɗun? Ɓanndu maa ndun townataa yiite. Ko honɗun non faamuɗaa? Si a wi'oyaama, ko yaa naade ka ngee ɗoo ittaa ɗon. En yi'ii si on tii naatoyii ɗon, o wonay huɓubuuji tati, si ko o yaltoowo, si o yalta. Ko honɗun faamuɗaa? Si wi'aama a naatii, a yaltataa abadal aabidiin. Wa dahra dahiriin, ma daamal mulku lillahi rabbil ardi was samaa. Ko honɗun faamuɗaa ɗon? Fanni maa laamu no heddanii Joomi men, naatu a yaltataa. Ko honde laamu Joomi men gasata haa yalta? Ko honɗun naaday maa ɗoo? Haray ɗun no hewti, ɗun no mari on valeur. Ko wannoɗaa kon no yoni ko naatiraa ɗoo, ɗa renti no wawɗaa. Na? Eey, sahaabaaɓe ɓen, wallaahi. Atto Nelaaɗo arde, hari kono wawɗen nii e majjere ɓe wa'unoo. Ka, na? Hari ko rewooɓe sanamu. Hari ko waɗooɓe kala bakkaatu wonɗo ka dow leydi ɗoo. Kono Nelaaɗo ko ɗum ɗoo yewti ɓe haa naati ka haqqille, ɓe yaaɓi aduna, ɓe fewti laakara. Ko ɗum si Miqdaad bunil Aswad wi'i, Hanzalatu ibnu Abi Amir Rahibi o wi'i, Nelaaɗo, si men arii men jooɗike yeeso mo'on, si on yewtii men tun on gaynii, a innay meɗen renti aljanna ka yeeso amen ɗoo. Si on yewtii men on gaynii tun, men miijoto hoore amen meɗen sa'eede ka nder yiite, si men sansaali, ko ɗun si men iwii ɗoo men suusataa ɓattitaade. Ko waɗi Nelaaɗo ko waajortoo ko yiite e aljanna. Si Joomi men wi'ii rento, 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 rento haa a daɗii, ɗun ɗon ɓuraa wakkilo a daɗoyay haa ronkaa daɗude. Ene hulɓinɗo ma haa daɗuɗaa, e suusinɗo ma haa weddiɗaa, heddiɗaa, hombo ɓe ɓuri moƴƴude ma? Yimɓe ɓen, si ɓe moƴƴay, ɓe artay e ko Joomi men faalaa kon. Ka Nelaaɗo rewnoo ɗon yeeti yimɓe ɓen tun rewetee. Ko yimɓe ɓen yeete haqiiqa ka ɓe woni ɗon. Ɓe yewtee haqiiqa ko ɓe tawoyta ton. Ɓe yewtee haqiiqa si ɓe naatoyi ko ɓe wonoyta e mun kon. Ɓe ndaara non jooni ko ɓe woni waɗde kon e ko tawoyta ɓe kon. Honɗun ɓurani ɓe? Ɓe peesindira. Ɗoo neɗɗo on accanay hoore mun, hara gooto forsaa ɗun. O yi'an no woodunoo sahaabaaɓe daway ɓe bimbi aray na Nelaaɗo, haray on belike jam ɓanndu no ɓutti hii, ko addi men ɗoo ko ndaarugol si yamirooje waɗeteeɗe kippanooki jemma. Fewndo ko gollugol tun men faalaa. Kesun araali ko waɗetee. Parce que iimaanu no heewi. Si iimaanu on heewi, dewe ɗen foyɗitoto. Si iimaanu on lo'ii, dewe ɗen haray no ɓuri fello teddude. Yaa salligo ɗoo juulaa darɗe ɗiɗi, yaa luube weduru no ɓuran maa ɗun. Sa alaa iimaan tiiɗuɗo ka. Na? On yaali sahaabaajo Nelaaɗo on alayhi salaatu wassalaam. O darike Nelaaɗo no jonni mo hiraasa yo aynu ɓe. Jemmaare. Kamɓe ɗiɗo, kanko e ɗimmo makko, o yawi jooni, aynan en mi ɗaanoo seeɗa. Si waktu yonii, noddaa mi, mi immoo, an kadi ɗaanoɗaa. O immii, o darii takko siɗɗo makko on, kanko aynuɗo on. O wi'i, ɓay ɗoo fow ɗaanike jooni, puy alaa, accu mi juulata jemma on perdira. Jooni non no seppaa ñallal peetu, no hewtiraa jemma, hino fowtaa. Si ko goɗɗo e meɗen hewtiri nii, o miijoto darɗe ɗiɗi. Ko wi'ugol hannde, wallaahi, to ronki kos. Ko honto wonnoɗaa? Ko e oto men ari. Ɓee ko teppere waɗi. O wi'i ta jemma on perdiri mo yo immo o juula. Subhaanallah, o darii. Himo juulude, o ƴetti Suuratul Kahfi. Ka darnde aranere, mushrikiinaajo no feƴƴa, haynii mo, himo hucci, fiɗi mo ndagawal. Ngal cikki ka ɓaawo ngal darii. Watti gonngal, watti gonngal, woni e tati. Himo janngude, ƴiiƴan ɗan yalti ka ɓanndu makko, jokki koyɗe ɗen haa ini ɓuɓɓini, waaliiɗo ɗaanii on. On maƴi memi tawi ko ƴiiƴan. Mbaɓɓi oya tawi ƴiiƴan ɗan ko e makko iwri. Mbaɓɓi mo, o faami ko goɗɗun goo waɗi. O salmini, o raɓɓinɗini julde nden, o salmini. O inni, "Ko honɗun waɗi? A bonnanii lan julde an." O inni, "Hey ƴiiƴan." O, i konto ɗa ko, i, an ni goɗɗo tufii lan. Wo ko mo tufu maa ɗun? Wo wallahi lam ash'ur bihi. Mi faamaali hari ɗun. Ɓe findini Nelaaɗo. Nelaaɗo on ɓe maaki, "Subhaanallah, an ɓe tufe ndagaaje tati. A faamaali ɗun?" O wi'i Nelaaɗo, "Wallahi kuntu aqra'u suratan kana ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha." Hari miɗo e simoore Nelaaɗo, miɗo jannga nde, subhaanallah. Hari si mi okkaama aduna e ko woni e mun fow, fii yo mi accitu nde, nde ɓuranii mi. Ko ɗun hanno mi so a mi faamaali. Ko ɓe Nelaaɗo ne'i, ɓe no mari gondinal. An sonsoli no waawa ma haɗude juulude few. Ɓokko alaa haa sonjaa yimɓe ɓen. Ka, si ndagawal tufii banii Aadama o so'aali, ash-shu'uru yaghibu idan. Faamu no wirno. Ka, e jooni, si tawii wanaa nii woni ko yewtirteɗen, wanaa ɗun ɗoo holleteɗen, ko ɗun ɗoo Nelaaɗo on holli, ɓeeɗaa haa ɓe faami ɓe jaɓi, haray ko honde yewteteɗen haa jaɓen? Enen ɗe sikkan yiɗaa enen kadi waɗude acca. Ɗe yiɗi waɗude ko yamiraɗen kon, ɗe yiɗi accude ko haɗaɗen kon. En ronku woni ko ronkini en, en alaa ka jonneede lekki ki. On anndi docteur, si goɗɗo nawniiɗo yehii reedu no muusa, o winnanii mo lekki muusu hoore. Anndi o jonnii mo lekki kono wuttataa. Ka, si neɗɗo yehi hoore nden no muusa, o winnanii mo lekki dogu reedu, anndi hoore nden wuttataa. On anndi fewndo ko ɓurɗen marde haaju e mum, ko ɓeydugol en hoolagol yiite e aljanna e laakara. On anndi si ɗi sellirii en keñ, goɗɗo aynataa en. Na? Wa amma man khafa maqama rabbihi. Ko ɗun hikkata ɗon? Wa nahan nafsa anil hawa. Si neɗɗo non hulataa Joomi mun, ko ɗun o hulata? Na? Hay fus. Haray idan laawi ɗin ko ɗi jelu yi'uɗen jooni? Ɗiɗi. On anndi en hutaaki ɗin hari no woodi. Kono si en ɓeydaali ɗaɓɓitude ɗi, no laawoo, laawoto few. Yo Allah subhanahu wa taala dandu en wuurude haa laawoo en. Haray almuhimmu ko faalanoɗen faamude kon, ko ko Joomi men wi'i kon, ko aljanna heɓiroytee, ko lunndagol beleeɗe ɗen jokka peewal ngal. Ko yiite ngen naatiroytee, ko lunndagol peewal ngal jokka beleeɗe ɗen. Ɗun ɗon on laaɓanii en ka? Mafhum? Yo Allah subhanahu wa taala hawrindin en ko yiɗi o welaa kon, o arkita en gollitirgol ɗun, o newnana en pottitagol ko o haɗi kon, o danda en yanugol e muuɗun. Hada wallahu taala a'la wa a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.